Estudante husi Departamentu Komunikasaun Sosiál, Fakuldade Siénsias Sosiais no Polítika UNTL, realiza atividade binakrak iha munisípiu Ermera. Atividade durante loron tolu ne'e ho objetivu atu lori estudante, dosente no alunu sira bele kria no hametin liután relasaun amizade entre sira. Aleinde ne'e, halo servisu sosiál ho kontribuisaun ba komunidade lokál. Realiza amizade entre estudante, dosente ho komunidade. I aleinde ne'e, ita mós hala'o mós eventu ne'ebé ke atu bele habelar pilár universidade nian liga ho servisu komunitáriu nian. Ora iha dentro de servisu komunitáriu, ita hala'o atividade sira hanesan apoiu ba konstrusaun nia kapela, ita mós iha atividade karitativa balu ne'ebé ke aban estudante sira sei halo ba komunidade balu ne'ebé vulneravel iha área ida-ne'e. Sei halo mós eventu balu ne'ebé ke bele ajuda estudante ho komunidade iha nivel ida desportu, iha nivel ida sosializasaun. Ne'ebé ke bele hasa'e mós estudante sira-nia kapasidade atu besik ba komunidade. Aleinde ida-ne'e mós husi eventu sira-ne'e, ita prepara mós estudante sira oinsá atu bele lidera rasik, bele komunika, bele organiza eventu sira ne'ebé ke iha nivel ida komunidade. Ne'ebé dentro de eventu ne'e, fulan, loron tolu ne'e, ami hala'o eventu sira ne'ebé ke bele partisipa, bele motiva ita-nia komunidade, ita-nia foin-sa'e sira iha suku Fatuqueiro, oinsá maka bele investe sira-nia família ba iha área edukasaun, iha nivel ida bele tama mós, ami mós bele mai partilla mós informasaun ba sira atu bele estuda barak, liuliu ba foin-sa'e sira bele estuda barak, no fim bele tama iha UNTL. Bele sita liu pontu mais importante husi binakrak ne'e sira. Ya, husi binakrak ne'e signifika katak estudante ho estudante tenke amizade ba malu. Aleinde estudante iha amizade, estudante foun ho tuan iha amizade, iha mós amizade ne'e bele mós ho dosente sira, ho ita-nia komunidade. Entaun, husi eventu sira-ne'e, kuandu amizade iha ona, sira mós bele realiza eventu sira hanesan ohin. Programa prinsipál sira, Programa sira ne'ebé ita hala'o maka ita halo tiha ona abertura, depois tuirmai iha sekuénsia desportu, aleinde desportu, iha atividade karitativa, atividade karitativa apoiu ba komunidade vulneravel sira, ita sei iha mós atividade sosializasaun ba eskola, ba komunidade sira kona-ba área estudu komunikasaun nian. Ita mós sei realiza atividade servisu sosiál ba apoiu fíziku ba kapela Fatuqueiro nian ne'ebé ke atualmente iha faze konstrusaun nia laran. Aleinde ne'e, ita mós iha eventu noite kulturál ne'ebé ke sei halo husi estudante sira ho komunidade sira atu espresa sira-nia talentu kulturál ne'ebé ke sira rasik prepara. Di'ak, husi mensajen maka estudante sira presiza aproveita oportunidade ne'e ho di'ak, atu ko'alia ba malu esperiénsia sira, atu bele fahe hanoin ba malu, atu manifesta amizade ne'ebé ke ita iha ba malu, ita mós labele entre ita de'it, mas tenke ba komunidade, ho autoridade sira, i koko atu aproveita buat ruma husi eventu sira-ne'e. No fim, ita fila ba universidade, ita aprende, ita mós bele sente katak buat foun ruma ne'ebé ke ita bele hetan husi Fatuqueiro ba universidade, ita mós bele partilla ita-nia koñesimentu, ita-nia esperiénsia sira ba ita-nia komunidade. Ne'ebé ami mós agradese ba ita-nia autoridade Fatuqueiro ho APA Railaco nian ne'ebé ke apoiu másimu ba eventu. Enkuantu Diretór Departamentu Komunikasaun Sosiál, Constância de Jesus, husu estudante sira tenke hatudu maturidade, étika, dixiplina, no hatudu ezemplu di'ak durante halo atividade binakrak iha komunidade nia leet. Ne'e sai husi ne'ebá ita família ida. Família Komunikasaun, Departamentu Komunikasaun Sosiál, FCS i UNTL. Ita sai husi ne'ebá família ida, ita bá kria lasu de amizade entre ita i mós komunidade. Entaun, ita la bá buka inimigu. Entaun, ohin kontinua tuir saida mak ohin vice-3 dehan, katak saida maka ema ko'alia, ema hadi'a, ema kritika, ema provoka, ida-idak fó seguransa ba ida-idak nia an, ida-idak xave ida-idak nia ibun, bainhira ita la halo reajen, buat ruma sei la akontese. Entaun, tau iha kakutak ita bá objetivu buat rua, bá halo lasu amizade, ita la bá buka inimigu. Entaun, ita bá, aleinde lasu amizade, ita mós bá halo kontribuisaun ki'ikoan ne'ebé ita bele halo ba komunidade, ita halo servisu komunidade. Entaun, ha'u sai husi ne'ebá, ha'u halo buat rua de'it, ha'u mai halo lasu amizade entre ami ho komunidade, i mós ami kontribui, la iha tan ona buat seluk. Iha ne'e profesora komprende muito bem imi hotu ne'e. Atividade Binakrat ne'e preenxe ho programa Lasu Amizade, inklui asaun karidade. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.